Pini Arui niphai 11 arni anke India lockdown ni 48 kechok arni anlo. Karbi Anglong angkang along laso kaphere meme COVID-19 avur pen non abangke jokbomlang. Bonsitame Karbi Anglong pen kaprek havar along ke laso COVID-19 avur jumput asonsi nelitum thekponlong. Lapen pini nelitum Karbi Longri Abirta pen East Karbi Anglong lapen Hojai District adak Parokhowa havar along nelitum humridam. Nelitum kahumridam pen nelitum kethekdamlong ateng pulotangte hem konglong kedam kevang atum chejeng phun asonsi nelitum thekponlong. Haladak keton kelang mate police army atum pen hem konglong kedam kevang atum aphan alanglitum karju pater tok asai dengpon. Puvoiphit sitame hem konglong kevek atum aphan doctor atum pen thang medical check up asai kedengpon nelitum thekponlongle. Isi ilitum kaphere meme abang kecherok tok kedo kenangsot ke abang henlo. Jongsi Dokmoka anat pen kevang atum jongsi komane abang pu laso COVID-19 avur positive kedokok lapen Karbi Anglong nangluchok pulotangte ilitum Karbi arat atum thedung kasiksak doji pusi penang an arat atum ta chethanpon rengpi. গাড়ী মটৰবিলাক চেক কৰি আছে, যেনেকে কৰিব লাগে তেনেকে কৰি আছে। ছাৰ, বৰ্তমান ইয়াত একো দিগদাৰটো হোৱা নাই? একো নাই হোৱা। পাব্লিকে একো ডিষ্টাৰ্ব দিয়া নাই ন? নাই হোৱা। ছাৰ, আপোনালোকে ইয়াত ডিউটি কেনেকৈ কৰে? আমি ইয়াতে যেনেকে নিয়ম বান্ধি দিছে তেনেকে কৰি আছোঁ। এতিয়া যিমান গাড়ী আছে আপোনালোকে প্ৰাইভেট কাৰত কৰিছে ন? Driver with two passenger তেনেকে। Neli karjap labang ke ladak Parokhowa mate Karbi Anglong lapen lapu Doboka adui hoi alongsi dobomlo. Ladak ilitum thekponlonglo laso adui hoi along sitame non keton kelang latum alanglitum kachari dobomlo. Kedam kevang hem konglong sitame alangtum kekhang asai dengponbomlo. Non ilitum ladak chinidun nangji kenangsot alam abang ke labang henlo. Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame laso Karbi Anglong adui hoi along alanglitum laso adui hoi along alanglitum kesil pon asai dengponlonglo. Laso coronavirus mate COVID avur pen non ilitum Karbi Anglong along kejokponbomlang, non itum kelang kacharidun nangji mate ilitum kelangdun nangji pen angtan kevang alanglitum aphan kosonsi ladak alanglitum kekhang nangji ma lapen ladak angtan kevang atum aphan koson kelang chari nangji ma laso kenangsot alam binonglo. Non itum nangkethanji mate ilitum laso rat angno ilitum klardak alam kevanji kangtung abang ke lapen henlo ladak hem konglong so cheleng phun mate hem konglong do-an sitame cheleng phun asonsi nelitum thekponlonglo. Ladak isi nelitum chini nanglo. Lapu Doboka havar pen kevang pen sita ladak tham medical check up ave lapen ladak alanglitum along laso avur done kave nelitum thang pudekthe. Sitame laso hem konglong pen jongsi komane abangphu bangso avur kedotang jongsi laso hem konglong along nangdunjui lapen Karbi Anglong along jongsi nangluchok le putangte laso avur ke thang thuk phangjang pu. Isi non ladak tu kechini kang nai abang ke ladak keton kelang atum abang ke dobomlo. Dobom puvoiphit sitame laso abangphu hem konglong along nangchethavek abangphu atum laso avur kedo ma kave ma hala abang ke medical ketest asai dengponpedetlo. Jongsi medical asai ketest dengponpe le putangte laso hem konglong along nangkedun atum laso avur do jongsi dokok le putangte itum kosonsi chinipo laso amonit along laso avur ave pu abang ke. Tangte isi non kechini nangji kenangsot abang henlo hem konglong along jongsi lapu Doboka anat pen kevang amat ladak Karbi Anglong along nangluchok lapen Karbi Anglong along ato nangboholo ladak alanglitum pipine ahormu chenamponlo. Laso ahut jongsi dokok le putangte laso avur abang ke ilitum aphan nang-unluk asonsi mandetpo. Lasi non itum kenangsot alam abang ke lapen henlo la hem konglong lapu kedam kevang laso nangkelut aphan ladak itum kelangdun chari nangji mate ladak medical ketest abang itum kenangsot khangjanglo. Jongsi medical ketest abang ave le putangte kosonsi laso angtan pen kevang mate kedam atum aphan sa itum kekhangdun lapen laso avur itum kave kedo chinipo. Non itum kedam abang ke labang henlo non itum lo Karbi Longri Abirta pen itum ladak Parokhowa ladak border gate along nangkehumri itum thekponlong ateng le putangte hem konglong so cheleng phun asonsi dobomlo lapen ladak medical check up abang kavedetlo. Lasi komat abangphu si laso avur along kedo ma kave ma laso abangphu itum chininedetlo. Lasi laso kechinine asai abang ke itum non ili Karbi arat aphan isi kephere meme ang ang asonsi nanglerok khangjangpo. Lasi isi abang ladak Karbi Anglong Autonomous Council atum pen alanglitum ladak me dak laso adui ahoi along sitame laso isi ke check up asai jongsi do pulotangte angtan kevang aphan alanglitum pakhangdun pen laso a-test dengdunde dengdun pen mate mesenji jongsi dengdundedet pulotangte laso avur kedo ave itum thang pudekthedetji. Lasi laso abang kenangsot khangjanglo.